Iya suud di pasih, suud di sing nyak, yang suud ditu nasi jauh, beb ke semua dia, Pak. Di semua dia di pemun nih. Ada ditu pulé gedé di samping itu yang nasi jauh. Ratu Betara sira yang liang di pulé. Titiang nunas mangkin idup yang masih ada guna nih. Cek pada mah titiang utang tiang diulah. Lacur titiang, nak ngenyang sing ada, timpal sing lah, nyama kunyang lain. Cek pada mah titiang celuluk pesu, Pak. Ya celuluk pesu sing nyak yang lain, biar yang ngejar. Yo, jangan. Sira niki. Gitu, Bu. Yang celuluk. Engkén cai mai nunas ida misi ngeling, gitu, bener. Titiang idup yang kéweh. Pis sing lah, utang tiang liu, timpal sing lah, nyama konyang lain. Jadi tiang suud tuna. Yang itu untuk ni, icén titiang, pang nyak sakti tiang. Langsung masaut celuluk, da ja ci nagih sakti cang lengar, ngasang ulian cang susah. Yang cang kena di batu yang cetik tu nih. Wéh, apa? Cetik, cang. Wéh, sekarang dong itu biasa nang cetik. Eh, cetik babi, cetik ayam. Eh, ingat kau cetik itu. Cetik tu. Apa? Lu masih ngerti cang ngomong. Apa? Eh, lekad ci masih di Badung, sing ngerti nang bedik. Apa lagi? Lekad ci masih di Badung, sing nawang ci apa, ke sini tu? Cetik apa? Ih, cetik tu racun. Wéh, biadab ci, wéh. Kau lagi biadab. Udah nyaman ci, bang ci cetik tu melengkap ci. Ci sing ngerti cang ngomong, ci. Apa di bahasa ngerti cetik, bang ci tau. Nah, ci, ci dah nak ngerti, jangan bang cetik. Mati cang tu. Apa kalau ci sing ngerti? Nah, jangan takon, kan malu lalu, ada siapa? Eh, orang apa? Siap. Apa siap orang sini? Jangan ngomong siap, eh. Men ci ngorang taluh. Kén siap, pergi ke taluh siap. Nang ci ngorang, cén malu lipi ke taluh, eh. Ya, lipi. Man biasa nak dia ngorang taluh siap apa malu orang? Taluh siap. Malu taluh berarti. Karena siap yang lah. Oh, kalau orang taluh siap? Oh. Benar? Ada siap taluh, kan sing? Ada. Apa tau? Nyan beci orang. Sing itu masalah itu. Wah, kenapa saya cekoknya mungkin? Andai coy. Dang, dang, ulentang, cukut gedang, matangkih-tangkih. Titiang mai punang, tetep titiang kiangkih. Rencana mulai jam 8. Jam 10.30 mulai widang. Ada jam 1 majumah, ternyata malam su. Tapi sing engkén yang Kantin semangat, ida dané tetep nonton. Tepuk tangan sareng sami. Bukan itu suara. Sifat buat pengajaran. Hei! Udah, sampurakan untuk penabuh ini. Luar biasa. Ah, ayu sing kesembangan. Mula sing ngidang selip to. Mondok mangrencana jam 8 pamulai, jam 1 pampuusan. Jam 9 tadi ini pari Trisandya. Pas ngranjing nyeker anu bin masuara gamel di jeroan. Jam 10.30 mangidang awit. Tapi cara mara tetep né berasa bakti ring Ida Sesuunan sampai jam 8 ya. Yang penting Ida Sesuunan napak pertiwi sami antar mamargi. Iki penting. Yén banyak konyang sregep kéné demen ati. Tiang yakin uli dungi tiang mara pesu ada dan nyingang ané madan igel dia pasti bungut dia otang. Ya apa yakin dong, ampun dong bingung malih. Ya titiang ané kéné biar jelék kéné jeneng dia nak rerama dia nak berusaha saja. Nggih, nunas ica ka pura ba pidan. Utawa nunas ica ka griya sampun kadi lunasan. Nah, nanang kan jelék masih jeneng né. Makanya pidan nunas ka griya Ratu, rana icén titiang pamargi, punapi caran pidan panak dia lekad, pang ten jelék cara tiang, tadi kita nunas. Icén ke Ratu Pranda, apa yang kau pikirkan, maka itu yang akan terjadi. Akhirnya ngelah nanang dia pikir, anggal nanang dia ke tonen ngaé tiang, ngaé panak, meli wayang Rejuna ke peken, peken Sukawati. Tujuannya kan, pangak panak né cara Rejuna. Anggal kebo nunas anu meli-meli wayang, ya meli wayang, nah, jago di pelangkir ni, ya bedén gaé jak mémén tiangé. Oh, ya bo gaé jak mémén tiangé, lantang ni satu singkat cerita orang malu. Beling nyak mémén dia 9 bulan, ya bo 9 bulan nyakit mémén dia ajak ke rumah sakit. Ya ke rumah sakit, bo berharap nanang dia jani bo panak dia Rejuna lekad, maka apa yang kau pikirkan itu yang terjadi, itu ICU. Makanya mara lekad kéné jeneng né. Bingung nanang kan, au padahal pada junung pasang di pelangkir, ah, di kéné jeneng panak. Ngamul nanang dia mulih, iseng lo wayangnya ternyata asibak bungut Rejuna mabikul. Angkala kéné jeneng. Tapi apakah kita perlu ada bersedih? Enggak. Hidup di Bali itu harus aget. Angkala di Bali itu luar biasa, tapi mau mungkin di sengkala nih, mungkin di sempat nih tetep orang aget. Matabrakan, lung limané aget sing mati. Oh. Bu mati aget sing gelo-gelo. Gitu nah Bali hebat itu. Selalu bersyukur, maka kita sebagai orang Bali harus berterima kasih ke hadapan Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Salah satunya kéngkén, mangkin sampun nyingak ané madan ngaji, ané madan nonton, Ida Betara napak pertiwi. Tujuannya napi? Pang sami jagaté rahayu. Kalau kita penting itu. Nunas icang bumi pang luung angkal titiang nunas iki ring semeton titiang wénten niki ring Mungitani pang daan tiang sami pang sugih-sugih. Yakti Suud mangkin ngelah pemikir ngene SNS kan tapi senang melihat orang susah, susah melihat orang senang. Asal bo nyama ne pada lacur gede ngo, bo nyama sugih orang bo belerong. Benar lah, bo maju-maju yang tiang sing. Tunas ica tiang semeton niki ring Bumi Tani, pangdan tiang 15 banjar ring benar niki. Yang 15 banjar pangdan tiang habis sugih, yang bo konyang sugih kongres ada ngalih ingetan gitu. Nih, makanya yakin Pak sugih-sugih, nih, nada gratis, mau sugih sih gratis. Jangan lacur dia aja. Makanya gitu tuh. Makanya nah hidup sing kena ban. Yang titiang orang sebet nak taen sebet Pak bunuh diri tiang taen. Lek kan ngaku ring ajeng Ida Dane sang sami bunuh diri tiang bidang Pak. Nagih bunuh diri gara-gara suud tuna Pak. 7 tahun matuna suud itu coba bayangkan. Hanya gara-gara beda keyakinan, yang yakin iban yang bagus, yo sing. Suud. Nih, bingung ati len besuud to. Oh, kok pasih yang nasi ring Ratu Hyang Baruna, Ratu Hyang Baruna, apa pelih yang hidup dadi jelema? Mara ke tiang dadi jelema lacur tiang kene, mara ke tiang jeneng tiang jelek tiang kene, yang kene undone padang mah tiang. Ampun tiang bae hidup di bumi cek teka ombak gede kok suud langsung lain tiang. Ini tuh ditu bangko. Makanya ditu inget ke niku, ya suud di pasih suud di sing nyak yang suud ditu nasi jauh ben ke semua dia Pak. Di semua di dia di pemun nih. Ada ditu pulih gede di samping itu yang nasi jauh. Ratu Betara sira jeung yang di pulih. Titiang nunas mangkin hidup yang masih ada guna nih. Cek pada mah titiang utang tiang liu ngelah. Lacur titiang, nak ngenyak sing ada, timpal sing ngelah, nyama konyang lain. Cek pada mah titiang celuluk pesu Pak. Ya celuluk pesu sing nyak yang lain, biar yang ngejar. Yong jangan neng. Sira niki. Gitu, Bu. Yang celuluk. Engken kai mai nunas ica misi ngeling. Gitu, bener. Titiang hidup yang hewah. Pesek sing lah, utang tiang liu, timpal sing lah, nyama konyang lain. Jadi tiang suud tuna. Yang itu untuk ni, icen titiang, pangjak sakti tiang. Langsung mesaut celuluk, do cici nagih sakti tang lengar, nasa mulia tang susah. Angkel nasi kemu bentuk. Dicu ben jadi ke nunas ica. Angkel jadi bersyukur kan. Apa yang kau miliki itulah hal yang paling berharga. Keluarga raga ngelah, keluarga sayang. Angkel raga benan kalau megawe, dijo megawe kena sing pada. Nah, itu hanya sementara, tapi yang paling penting nanti keluarga. Angkel tiang jadi keluarga nih muangkan. Pidan raman dia kan dengki-dengki nang belang ke menjalan dia mesti kerayat burut gitu. Nah, benan ci dua ci ngerasang kok. Jadi tiang dua malu ngerasang jelek apa? Hadir nak saja bayu ke gede kan. Pidan aluh lima kebang ngagih nganta mana. Jadi malu tawang melahit ngos-ngos jadi. Itu jadi perbedaan ini juh saja. Angkel kita harus bersyukur. Cara jani yang hidup tuh. Rasa hidup mahal semeton titiang sareng sami sane wenten niki nunas banget apik-apik ngaba raga papan awak ane pinaka pelinggih. Napi mawin pinaka pelinggih? Karena manusia ping itu lekad. Ten lekad kene bles, lemeng bles, lemeng kita duit anu meme. Maksudnya lekad pang pitu niki kan? Apa sih lekad karena pertemuan kama bang kalawan kama petak. Terjadi pembuahan 6 bulan kandungan, yen upacara magedong-gedongan. Yen cara di India adane garba wedana. Angkel tiang nunas semeton titiang sane wenten riki, sang sapasira terutama istri-istri nggih, ibu-ibu, sang sapasira benjang mobot, nunas ben banget sampun di-share ke media sosial. Napi mawin keto? Siki ila-ila dahar. Zaman dulu kenapa nak beling nika nganggen stagen? Asiki pang tekek beling nih. Yang kedua, anggen nekep pang bungsek. Kenapa bungsek nih perlu tekep? Karena dini tongos macelep ada yang ngenah-ngenah. Angkala nak luh tu nenek beling tu nak ngamo manik nak tu incar sing ibu nih. Manik ni incar, pang bakat tu pang kandi mati, ao jiping. Mati saja nesen. Len raga besebat. Len menengah ke media sosial, media sosial nak telu jenis ni. Abesik karena rasa ingin tahu. Dua, rasa ingin tahu pang ada ortang. Yang ketiga, dot nuludin. Nah, itu jenis dari media sosial. Angkala jadi mati panah. Oh, nyak ni luung kena ni. Mimo pedalam yang mau luung tu. Ane sing luung iki munyi ni. Bakau nas bae. Kadén iba ki bisa beling, kadén iba ki bisa ngelah panak. Coba rasang jadi panak bebangkau. Rasang, len raga besebat, ben maan sebat. Nika asiki. Yang kedua, lahir dari garba seorang wanita. Disebut ya sang rare. Tonden dadi gén ngadan zaman jadi kenapa gén ngadan? Karena jani tuntutan akte kelahiran. Adalah harus lahadan zaman pidanten, yén Adam disebut Sang Rare. Kenapa Sang Rare? Karena ia merupakan betara. Warnanya telu. Merah, putih, kuning. Ibu-ibu pasti kuning itu. Yang di merah, yang di kuning, atau di putih, pasti tunas pesinar Betara Surya. Pang berubah bin warnane, pang hangat, panak mara celep ke tengah. Kénten né, yén cara dajan umah dang lihat, uling mara lekad kanti jani selem. Dan takon dia kenapa niki selem, ternyata gan cengike pidan ada inkubator. Anggal dija genah karya lahir muda di duur pun api. Anggal ling jani sampai ling pidan sampai jani selem dia. Anggal adane wayang blontot, adane terus selem otot kan. Gitu. Anggal gitu di zaman pidan sing dadi yén Adam disebut Sang Rare karena ia betara nyén nyén demen. Sang Rare ini, Bu. Anggal Bapak, ampura tiang, dadi Pak, tiang izin baptis, Pak, ya. Dadi, pedih, Pak, betul. Segan, kan? Awak, Pak, izin kan dadi. Kan sing, aduh, nak izin sirah nih gedé. Nyén tuh, cucu jak kak nih. Kak nih ngembung nina, nona, nina, bangun prana cucu nih. Dek, gitu. Cing, sirah nih kena. Sing pedih, langsung ini ngomong, "Aduh, cucu, kamu nakal sekali." Padahal ibu melengsir. Mau tegar nyanyi nak, wah, le mencet di bangku sebut di sepatu. Angkala gitu. Tuh di madan lahir kedua sing dia ada. Lahir ketiga, lahir dari anak di madan Sang Rare menjadi anak-anak. Dia nu upacara mau pungu-punguan ngai linting ketelu. Karena jani bagian Adam linting ketelu patuh. Dia zaman pidan harus melihat cek dia bilah dah angon Adam. Angkala kita zaman pidan kan jadi nak bapak bagian Adam. Pada dia kelahiran adane patuhnya. Angkala cara zaman jani sing ada adane bawa-bawa. Zaman pidan kakeknya penglingsir mau nak lapan nak paling gede papat. Papat, enam, kutus, 12. Itu nak lapan nak, angkala ada panaknya bawa-bawa. Geledak, geledik, geledug, gelebek. Kelentang, kelenting, kelentung, kelentong. Gejar, gejir, gejur, gejor. Utak, katik, kotek, ka. Apa? Bakal itu. Angkala nak pidan aluh-aluh Sunarta, Sunarti. Itu nang adan pidan. Aluh-aluh zaman jani kan lantang. Karena apa? Malu beling bagian adan. Nanang ning Mang Adan, mémé ning Mang Adan, dadong ning Mang Adan, kak ning Mang Adan, bibik ning Mang Adan, pisaga ning Mang Adan, nyama-nyama misan dekat minon, konyan Mang Adan, adan ini tadi nih. Lengkap cara dajan umah yang ini Putu Indira Ningsih Ningrum Ratnasari Kusuma Dewi. Yang kau baca kan sakit pemuda baca terus. Akhirnya kayak singkat karena depannya Putu Indira menjadi Tuin. Méméné Mé Tuin. Bapakné Pak Tuin. Adongné Dong Tuin. Kakné. Ada orang, ada orang. Eh, bocor jadi boleh pesu. Dengar aja ada orang. Kak, itu ada orang, ada orang. Tapi ada orang. Yang orang cing lah, di Tuin. Bungut sih. Bukan sih ngomong kayak gitu, lebih malu. Cak, kalau paling Parisada, Ji. Apa? Cak, kalau Parisada, Ji. Apa lagi? Parisada. Parisada? Hah? Sing kéto nang perlu kéto kedatuan raga dadi ané madan jatma Hindu. Nggih. Yé harus bisa ngaba awak pang beneh. Memangné biasané awak kidang ki cuma sing ngaba ki. Ada. Né kéné né ilmu cara tulang, munyiné kan gelem kéweh, lebiang kéweh. Salah kamu kenapa tulang di belakang? Eh, ngerti ci aja ngomong. Ngerti. Awak né pinaka pelinggih, sing dadi awak ngaba. Kadang ada. Cen mana awak? Cen mana awak? Né awak né makanya. Adi, adi orang Jawa. Ih, mencari siapa ada ini? Tubuh. Tubuh itu bahasa Indonesia, bocok. Ih, bocok tuh sing bahasa Indonesia ini tubuh. Tuh. Sandok itu bahasa Indonesia. Mungkin. Tubuh itu bahasa Indonesia. Yén awak itu bahasa Bali, tubuh bahasa Indonesia. Apa tahu lagi? Mana? Tua itu baca cara Betara aja ngomong. Kenapa, Cek? Gaya aja, Ji. Eh, gaya aja ngomong beduur, atas di raja masih sing. Nah, kadang, apakah harus raja tuh biasanya di luar meja, eh? Itu tuh raja luar meja, luar kursi raja ya. Sing duduk. Ini sing lagi. Ya, luar kursi, ya, sing kita kupak. Luar meja, eh. Tapi raja kupak lemah-lemah, ini dia tegak ke masjid tu mau. Enggak. Éh, yang raja to Dwagung sing dadi nang kupak-kupak dikit gini. Iya, raja apa namanya? Ci raja apa tadi? Raja apa timpal raja? Timpal raja patih, begawan kau. Ada, déwa, sing nyak, kau. Kunci timpal raja apa? Kunci Cina, timpalan. Itu cekian, itu cicak kau, cek kunci. Cang utang ni cit, ci utang ni cit. Apa tuh? Coba, jangan sepung buah golok, Ci. Hah? Apa tuh nih? Gak nyambung, lo. Ci, Ci, sing. Apa? Jangan kita membawa golok. Apa tuh? Jangan sembarang apa kan ini kayak ini. Lemek gelem. Angkalen nih awak bangsa awak kawan. Hah? Angkalen tuh disebut kelahiran ke, ada pada ketiga. Apa ya? Ising dadi raga to kena né madan maupacara mapungu-pungu uling ané madan sakrari menjadi anak-anak. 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 Itu lahir kedua, lahir ketiga, lahir dari ané madan anak-anak menjadi remaja. Di tempat. Betul. Oh. Betul. Ané muani kena upacara ngeraja singa, ané lu kena upacara ngeraja swallow. Oh. Inggih. Jangan wani raja singa, lilo si raja macan. Limo kilo. Si berbeda-beda. Nah, kamu ngatakan. Apa ada nih? Loh, ini lah. Dia ke mana nih? Si kena, si kedua ngomong sih bisa. Waduh. Hak dan kewajiban pada laki-laki dan perempuan di sana. Makanya disebut dengan apa? Siapa? Emansipasi wanita. Boleh sih, benar. Emansipasi wanita berarti ini wani raja singa, lilo raja macan. Agama sastra apa mau saya muani ngeraja singa, lilo ngeraja swallow. Benar dia ada nama kurenan luh dadi ngeraja macan. Kayang to bakal iya kan, Gen? Ané muani merasa kuat, ané luh merasa kuat, ané muani merasa mampu, ané luh merasa mampu. Kayang to jeg sing beten atep. Angkal kenapa? Saya setuju, Cak. Sing. Kalau ané muani kuat, ané luh kuat, semakin rekat. Demen cing lah nyamuk kéné. Yang cak kéné di batu yang cetik itu nih. Wéh, apa? Cetik, Cak. Wéh, sekarang dong itu biasa lah cetik. Wéh, cetik babi, cetik ayam. Eh, ini kau cetik itu. Terus cetik tuh. Apa? Lu masih ngerti tak ngomong? Apa? Eh, lekat di masih di Badung, sing ngerti nang bedik. Apa lagi? Lekat di masih di Badung, sing wajib apa, ke sini? Cetik apa? Ih, cetik itu racun. Wéh, biadab, cuy. Kau lagi biadab. Udah nyaman, Ci, banci cetik udah melekat, Ci. Ci, sing ngerti tak ngomong, Ci. Nyaman di masih ngerti cetik, Ci, tau. Nah, Ci, Ci, lo nak ngerti, jangan main cetik. Mati, jangan lo. Apa kalau Ci sing ngerti? Eh, cukup, toh. Angkal gitu. Benar, nah, orang nak kuat tuh maksudnya benar, yuk. Iya, iya, nak luh, nak luh itu kenapa disebut ngeraja swallow? Bingung dong, menyincang, eh. Itu nih, benar aja, Ci, luh, luh dong. Gedé, Bu. Ini. Boleh gedé-gedé dukung, Bu, kok. Sing melok, Ibu. Bawang, Bu, beli. Kok sing gedé, Bu, gedé. Ternyata ibu itu kuat. Sing ngerti, makanya Ijo orang sing kuat nak lu. Iya, iya. Yang kuat nak muani, yang paling kuat tuh bobo ke bungut ki. Siapa dong, Dok? Eh, nak muani ninting gamel ngidang, ninting tenda ngidang, taring ngidang, magenep ngidang, siapa? Batu ngidang, ngidang. Nak lu sing ngidang. Masih siapa lagi? Ijo kuat dong nak lu. Dia mampu membawa dua gunung. Ah, kembol aku. Nah, ya kira cie, nak muani, beli obat kuat. Nak lu, dan obat kuat. Ayo. Berarti kamu lemah. Aku berkata. Mungkin kamu mau ngaji. Makanya nak lu aku kuat. Dua gunung. Satu dana. Lanjut ini masih. Lanjut ini masih. Pang bedak ke basang. Yang ojo bedak basang. Kalau soleh, sisi tidak mau. Ah, kalau gitu, kenapa disebut sewalo? Sewalo. Sewalo itu artinya sewanom, sewanom itu artinya melayani, tapi bukan pelayan. Ini orang kita. Iya, nak lu kan tugasnya melayani karena iya kan nih, ngidang nayuh nak muani. Angkal nak muani pedih basang litiwang. Saya kena pedih sange, plek. Ada lu ke ngidang nayuh. Sing aja ngoto nih di mana kopi beli. Ngopi di malu, negak-negak lu kengkeng beli. Cak, siapa saya? Tadi siapa saya? Cak, begitu. Inggih. Suat kalah, bola-bola apa sih? Hah? Boleh nanti kembali makan, eh. Inggih. Kopi kan bang, kan? Sabar, ya. Bukan aja pedih. Apa? Sing siji. Kuliah kurang sih ya. Ya, ya, mapedé maka jumah. Kuping maicang ditu uliang. Sing bani. Adi sing. Kenapa ya sebut sing bani? Nah, ci nak muani bani. Sing. Uliang. Orang sing. Adi sing. Cang nyang dana kamu. Cang uliang ki soleh-soleh dulu ki. Nah, kalau kita disebut ya séwala, séwala tadi séwanom, séwanom tadinya pelayanan. Melayani. Nah, luh tuh melayani tapi bukan pelayan. Maksudnya gitu. Nah, kalau di nunas dikira ibu-ibu sané modél niki, sang sapasira aja bénjangan wénten tugas ngelebihan kedua, ibu alih tiang. Oh. Nah, luh tuh tugasnya dua, udah sekali tuh nak wani lah. Alih, tapi yang sadar tiang leh. Itu ngelawan. Sing. Ah, ini, ini, ini. Maksud cing kan? Dua ke tugasan luh sekali nak muani. Nyampat gaé nak muani, oh, muani. Ngepél nak muani. Muani. Ngalih gaé nak muani. Benar. Ngateh panak masuk nak muani. Nak muani. Mabanten nak muani. Betul. Mangama siap, mangama kedis, mangama céléng, mangama sapi nak muani. Ada di mana ngatur canang nak muani. Nak muani. Nyakan nak muani. Nak muani. Nak luh tuh dua ke tugasnya. Apa dah? Abesik berbakti ring Ida Sang Hyang Widi Wasa. Nah. Yang kedua, berbakti kepada suami. Nah, pi jebuk oré kekurangan, kuota. Yén oréné nyampat, nyampat. Yén oréné manting, manting. Oréné nyampat, nyampat. Oh. Apa gue keles kelano, menang. Oh, benar, benar. Jadi dong. Saya setuju, yén keles kelano nika. Ampun menang. Tadi ya. Goyang dikit. Mesti akal tuh, di mana kelahiran keempat. Empat. Ané kelahir kelima, kelima, lahir dari ané madan remaja menjadi dewasa. Tapi kenapa? Gén upacara ané madan masangih. Potong gigi. Eh, melénan dong. Oh. Melénan. Maksud ci jangan ngerti, tapi melénan artiné. Masangih bahasa Indonesia potong gigi. Masangih bahasa Bali, potong gigi bahasa Indonesia. Ngejam takon jani, masangih itu apa? Pamangan. Potong gigi apa? Pambawa. Betul. Sing. Maning aé undang tetep ya masangih atau mapanes atau matatah sing ganti potong gigi. Tetep. Sing biasa betul ya, Sunan. Makanya itu jadi perlu diperbaiki, dek ganti-ganti, dek nganggo ilmu cocoklogi. Oh. Tuh di madan lahir kelima, kelima, lahir keenam, keenam, lahir dari madan dewasa menjadi orang tua. Iya, dong. Gén upacara nganten. Nganten. Tanggal dini nganten. Nganten. Apa dasarnya nganten? Apa dasarnya? Ada di mana pacaran. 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 Ada nih. Membaca karakter. Maksudnya? Ya, ada ge. Saking api. Oh, di rumah. Oh, apa ai? Kalah apa sing? Istilah ngalah apa salah? Nah, salah satu dah. Makanya tuh. Hah? Tuh pacaran, so pacaran malah dalam pertunangan. Pertunangan. Betul, angan-angan. Betul, angan-angan. Ada sebuah harapan. Ah, ah. Ge, kayak ngantennya jangan resepsinya. Apa? Ya undang resepsi. Terus yang lapis tuh. Iya. Udah resesi kayak gitu. Ini resesi. Resesi itu sing lapis artinya. Boh, resepsi. Oh, ini kan. Acara makan-makan. Makan-makan. Undang-undang timpal. Undang-undang timpal. Tapi resepsinya. Resepsi. Oke. Ke pertunangan. Pertunangan. Sut pertunangan, baru ada nganten. Nganten. Nganten, nganten, nenggul ngiket. Ah, ah. Yang bau mengiket, baru disebut makurenan. Makurenan. Makurena. Makurena. Maku macam rena, demen, yang bau mapacaan, pasti demen. Sut mara disebut somah. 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 Song ané besik anggon umah. Dong alih song ke pisaga. Kecuali ke pepet. Aduh. Baru cuma sebentar. Tadi, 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 tadi. Sing! Tadi, tadi. Sing tadi. Tadi. Sastra mau nih, asa bungku, mau jingukak sing idang. Kang Remang, saya nggak bungku, Kang. Tadi, tadi, tadi. Tadi, tadi. Yo, aboy, ketemu gajah aja. Maksudnya? Ketara. Ketara kan, eh? Apa tadi? Apa tadi kayak semua seketara? Tadi. Dah. Apalagi senawan. Yang semua senawan. Ingat. Tadi, Bang. Yang dadi, Bang, bro. Dah, tadi. Dah, di madan. Somah. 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 Sut somah, baru dadi nak tua. Nak tua. Anggal itu raga nak berat, nak ada dadi nak tua. Dah, di madan lahir ke. Saya setuju, Cak. Cuma jangan dulu sekedar ada dua orang, yo. Coba sini kita. Maksudnya dia? Cuma orang Cina ngendet dua. Oh? Cuma jangan sekedar ngendet, udah orang dua. Ada di madan Kang Catur Kang Siung Nangguh Werda. Wih, wong ya, wong ya, ada dua. Wong ya, wong ya. Ketek tiba saja di mobil ini. Catur kan, catur lah di papan ada cium sih. Bungkung isi. Ada. Catur babak maksudnya bojog. Bojog sini sih. Weh, kuda sih, udah bojog sih. Weh, catur tuh ada kuda. Ada sih yang penting. Wah, ini mau lemak, weh. Bungkung sih, catur tuh. Kuda, bungkung. Ada anjing dia, Bu. Sebab itu bahasa ada. Orang kayak gitu. Catur, ada bapak jenis ada madan disebut tua. Kenapa? Ada tua karena umur. Umur. Tuh, ya tua. Ada nak tua ulian madan jabatan. Jabatan. Bisa dadi mangku. Bisa dadi sulinggih. Sulinggih. Bisa dadi bupati. Bupati. Bisa dadi camat. Dadi balian. Nah, apa itu di jabatan to? Ada né tua ulian kedudukan. Karena ya duduk. Bisa di puri, oh, kan, di griya. Oh. Oh. Bisa di madan ulian pendidikan. Maksudnya? Adi profesor, profesor, adi dosen, adi dosen, adi guru, adi guru. Disebut lingsir. Itu macam dosen orang maya dia. Itu tuh dosen orang maya manpes bener nih. Saya undut kok. Itu cing. Karena saya yang banyak, saya dosen nih. Ya, kali ini. Itu dosa dan ini bodoh. Oh, dosa itu hasil daripada perbuatan, makanya kita harus menebus dosa pada malam Siwaratri. Cing dosa. Dah. Dosa kata nak dosa itu dosen dah di Dosen, oh. Dosen lagi padahal katanya dosa. Ada sih dosen. Ada. Dosen saja. Nak Belanda mulai ucuk-ucuknya dia. Sing dosen. Dosa kata ini dosa asal nih, artinya ya maya. Ya, ya. Karena ya membuat salah karena tidak adil, tidak adil. Kena dosa. Tapi kesuwen-suwen nang orang dosen, no, gitu. Dosen. Sing dosen di kampus. Di. Dosen di kampus cuma sing. Ini coba nih kan apa? Weh, Ji, kenapa pecah sebenarnya nih? Ji, lu masih kerja ngomong? Apa dosen? Oke. Apa dosen? Kenapa sih ini? Bukan ceplek. Lu kesana. Kenapa, Ji? Cocok badan di sopir. Oke dong. Ada anjing ke sopir, ada senang ngerti ya. Hah? Ya tombel dia tak mau nawang. Tombel kan ada lahir. Kadang gede-gede itu ada tombel. Selom dia gede, tombel ada nih. Si sopir dia tak mau. Weh, kampus saya, ada. Saya percaya. Orang Islam itu adalah tombel. Ini ya. Cuma ada Islam saya tombel ada nih. Ada ya? Tembel. Nah, itu Islam. Eh, ini di Jemo, di Bojong. Ya, Bojong apa di Jemo? Di Jemo, negap. Di mana soal? Di Jemo, ada lahir. Tombel ada. Gede, selom, tombel ada. Tombel ada. Alo, ada ingat kan? Yang ada aja, alih aja di kamu, saya ada artinya. Angkala sopir yang sangat ya. Hah? Dua kata. Apa dong? Sok dan ir. Sok dan ir. Sok tadi ilmu sombong. Sombong. Ir tadi ilmu iri. Maci ilmu sombong dan iri, itulah sokir. Lu ini juga kan. Lu tahu ada anjing. Tombel apa sih ini? Ini tombel jelas, ada lahir. Tidak, tapi ini dua dari dua suku kata. Apa? Tom dan Pel. Tom. Tom dan Tombel. Pel. Pelang, makanya banyak kena muji. Sejak pernah jadi di mana oleh, sama nyamuk oleh. Inggih. Artinya gimana situasi buruk ini? Pancaroba, cok, uli kuat, ulas ini. Ulas ini, inggih. Ini adi sini, Cien. Adi sari, sari. Oh, sari? Au. Ada ke dokter, ulas ini, inggih. Udah, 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 udah. Udah, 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 sari itu. Udah, udah, udah. Takonnya naik. Ini tuh. Pokok orang yang udah, udah, ini, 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 udah, udah. Ini bungut itu. Tadi itu bungut. Si pesu munyi, tadi pesu lihat cepat. Takoni yang udah-udah kengken. Aduh, dia ada nak tadi udah-udah gitu, lo udah-udah nih. Berarti ya beling dong. Pasti beling. Eh, nama lengah sih. Eh, yang beli sari udah-udah tuh beling. Tadi sing. Tadi sing. Koni sari ada nih. Nah, sari anu ada nih. Tadi ada lu mesti kok kene udah kotor. Eh, jangan kelamaan sih. Ya ada sari anu, kada mah di video-video. Waduh, ah, keluarga aja sih kok kene. Iya, nih, kamu anarkis, hidup-hidup kone tanam. Iya, nih, hidup. Gelap-gelapan pada dua. Ini nak jalan tangan lah. Jangan harus tuntas. Itu maksud hidup-hidup gelap apa? Oh, benar kan, kene? Kan, jadi tadi ada. Liu nak mau balik nih. Ini kan liu nih. Jelas kan bungut si Omo. Hidup-hidup menanam. Nah, hidup-hidup belum tanam, ini celap apa gitu maksudnya? Kan siapa yang mau hidup kan celap kan, kan lagu maksudnya kan ada hidup, celap itu celap. Masa sampai mati ya berarti kan lagu segini ya berarti. Si otaknya cek borong. Ya, satuan dia. Ada orang tuh, Bang. Tuh, dari lahir keenam, Keenam. Lahir. Lahir ketujuh, lahir dari kehidupan menjadi kematian. Iya, nu upacara madan ngaskara. Angkala ngaskara, yén cenik ya pengabdian pernawa, kang ya ngaskara alit di sétra waé. Yén ngidang ya sawu préta, ngidang di umah ngaskara misi maperas yén lah cucu, misi yén madan mapegat. Mapegat. Kéto yén idup di Bali, angkala raga sing dadi ngawag-ngawag culuk pang sirahé. Ada pantingé culuk pang sirah, kala nak tua pidan ora, da celep pang sirah milah nih, pang sing tambu sirahé. Mapan ngerti nah lingsir pidan bahwa awakné adalah pelinggih. Ini rasa pelinggih. Di mapan yén melinggih. Yén melinggih. Sang Hyang Atma melinggih di awak. Sang Hyang Atma. Hau. Oh, sembarang kok patut anu madan nyuciang awak. Angkala igala banjian nih. Nah. Dia bungut iki betau oleh tuh. Nah, coba orang. Kami pekau motor sing awang tepek ini. Orang idup telah mencibuk kemau. Iya, ning orang. Cih, bala pilih. Sekarang apa? Ada itu masih. Ada tuh. Iya, coba ada. Coba, celak ke pulau sing idup, kejang. Coba. Bah, ada aja nang apa dupo, ada dupo kan mati, celak. Iya, ini apa nyen? Manusia nih. Bukan idup berarti manusia nih. Alah, Bener, Cik. Cik, bicara ada tanpa fakta, Cik. Secara Cik, bicara tanpa fakta. Bener, kita kan mau dupo. Nah, siap tuh, bungut tidak ikal, boy. Nah, Cik, mendapat. Ini dupo. Nah, nah, Cik, menang, cang, dibeli. Nah, udah, udah, Cik, beli, jangan, jangan, Cik, jangan beli, jangan, jangan. Lu cang dibeli, lu masih cang beli. Bener, dong. Cang dibeli. Bener, nah. Iraga nang Cik nyamuk aja, cang, mesti. Ya, mau nyamuk, saling memaafkan. Mari kita. Nah, oke, cang dibeli. Nah. Cang lambé. Cang lambé, cang dibeli. Jadi cang dibeli. Cang lambé. Ini Cina coba dibeli ya, cang. Hai. Ini ya. Cang dibeli. Apa beli sih? Tunggu, tadi kalau kita beli. Ayu lima suut telung narang. Aku C yang terotong. Pinjam dong, bukan dong, orang ya. Oh, iya. Ci umah ci, Pak, umah cang, Cok. Ulah kita nyi, nganggo di rumah. Ye, ini sih uangnya kan melakukan itu. Sing tahu ci kita betul. Bangun ci klepek-klepek kali nyakit dia. Bersabar. Ci cara dongkang di kajang Clio ni ci ngomong. Mungkin. Munyi cepok ngetak kembasan. Daripada saya mau munyi. Inggih. Mati dong, kan. Eh, ke mik ci bantau, tau, Bo. Celaka ke bungut ci jadi lah. Kan mau mati, weh, nak. Oh, Bu. Si, si, si. Oh. Hei, kalau mati. Mau celaka, Bu. Si, si. Iya. Ngigal, ngigal. Nah. Jang mik ci malu. Nah, nah, nah. Celapang, celapang. Hidup kan dia. Coba hidup tuh, celapang ini. Iya, mau malu. Adi kedet. Ya, cang lah, nanang kan cepok, cepok, kan? Ya, cang lah, nanang kan cik, ya, cang, so. Bisa nekok dia, cik. Ngeblo nanang aja langsung mati. Ya. Kalau kecekok nanang aja, ada, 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 ada. Ini, ini cepok nanang aja, nih. Bu, bu, mati nanang aja. Terus aku angki, dia. Hei, kalau boy. Nanang aja benar. Sebenarnya ini maksudnya? Man, maksudnya benar. Udah, udah. Benar, udah hidupmu. Hei, kalau boy. Nah, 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 nah. Besar. Kecoran ini. Kecoran ini, Cik. Puyung bilang dia. Sing cuma boleh nyaman sudah ngekeh aja ya. Ngepres cara tanduk sambil buat. Halo. Wiki wiki. Wiki. Halo. Oh. Kamu kok di sini? Karena kamu di sana. Kamu nggak takut? Aku berani. Gak berani. Kenapa gak berani? Ipsi, Ipsi, Tinky Winky, Lala. Po! Pada pelukan, pelukan. Lala, Ipsi, Lala, Ipsi. Po! Tinky Winky, Ipsi, Lala, Lala, Po, Lala, Po, Ipsi, Winky, Winky. Betul, lu masih Tinky Winky, coba. Umur bekre bangkau. Eh, di siapa mana sih? Aku masalah. Dua cang lah timbang, ini kedua nginep, Pak. Temu, oh, itu. Ganteng. Apa? Temu ganteng. Ganteng gara kene. Oh, kene sih orangnya. Sing ngerti aja cang ngomong mesti. Ingat tuh umur bawa ya. Yo, wayah belut nih. Belut ini maksudnya? Cuma aja wayah bawa belut. Apa? Maro. Apa? Biu, ah. Memangnya ci biu? Iya dong. Kecil-kecil kan manis. Ini ci orang manis. Eh, nggak ada boyan. Enggak deh. Eh, rumah tak ada gini. Lagi nomor dua, gini, gini, bang orang ibarat manis, luwung. Ya, ada perempuan nih. Tapi, ya Tuhan. Cuma cara ada nak kene bin jelo nih. Iya, iya, iya. Enggak. Cuma cara ada nak kene bin jelo nih. Oh, mati langsung. Cing. Enggak. Nganten, bin. Ketagihan sih sing dulu. Eh, lebat ini. Ye, baru bilang. Ngerti gak cara ngomong? Ngerti. Eh, ini pura apa sih? Pura dalam. Pura dalam apa? Seprerong. Udah ini seprerong. Pura dalam. Dalam. Prerong. Banyak apa nih? Hah? Banyak apa? Pemakas. Apa? Pemakas lagi. Itu penguncinya. Hah, kamar kan bos. Puas, puas. Tapi ada juga pasrah kene itu. Bang. Apa bang ini? Sama aja bos ya. Bang, ya. Macam bos. Masih yang bos, Cik. Puas, Cik, puas. Boleh yang rumah? Biasa masjid. Gajah, gajah, dia ke masjid. Nih, biasa. Belum, jam. Lekit. Menyejukkan. Ah, ya, pasal keluar ya. Di zona aman. Iya, ini kayu, ini kayu. Jit siap lagi. Licin jit menurutnya. Nanggep, Ji. Tapi jangan, Ji. Nah. Udah, ya, nggak apa-apa, hubung dia, Jit. Percis gitu, Jit, ya. Ada masih bangke walet. Sini malu. Jit, ini bukan Jit. Hah? Mi, mi ada apa berkata? Mi jijik, aduh. Hah? Adi jijik. Aduh, aduh. Oh, jijik gitu, mau jit siap. Hah? Kata lo dah, so, maju lagi ke tekan deh. Jijik, eh. Sing. Adi jijik. Jijik, besul lengah. Ah. Memang nak sulit dijit lengah. Tapi bukan itu topik masalahnya. Halo. Ah, siap, betul meju uling jit. Mau taluh masih uling jit. Sing. Tapi sing. Sing. Uling jauh. Uli di sebelah nih. Sing. Jauh. Ayo, ngomong, cing, ngomong, kalau. Sama tulang. Sing, eh. Raja menakon, kan malu taluh, ada siapa? Son, minta kalau benci dua. Eh, orang masih. Siap. Aku siap, orang sini, jangan ngomong siap, eh. Menci orang taluh. Ken siap, pergi ke taluh siap. Nanti orang, jen malun lipi ke taluh, eh. Ya, lipi. Man biasa nak dia orang. Taluh siap apa malun orang? Taluh siap. Taluh, taluh berarti. Karena siap yang lah. Oh, kalau nak taluh siap. Ayo. Benar? Ada siap taluh, kan sing? Ada. Apa dong? Ini yang bikin orang. Sing itu maksudnya, wah, kenapa saya cekok yang mungkin? Apa itu? Jangan, nyager, nyager, apa nyager? Nah, orang kicen. Nah, gimana, guys? Kikih cang songjit cina. Apa sih? Coba ada kepala. Aduh, ya, tua-tua, kalian cang lihat. Sik, mana malu, mana? Membenci jadi boy, ya, boy. Mana malu? Sik, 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 sik. Sik. Aduh, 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 aduh. Nyerah, nyerah, nyerah. Tapi cing, nyerah. Oh, batik. Cina tuh lain, cina deh. Coba Cina sama bahasa lain. Cik, cuma apa sih, cik, bagus ini? Mau bagus. Ci patuh masih. Bukan. Oh, patuh yang ini, patuh kan anggora di Bontan nah. Apa? Itu satu tuh. Ya. Iwal di paling tuh muji. Sing kéto masih gelap hati ini lah tuh betul. Di Pura Dalem 15 banjar ning Bali. Oh, berarti kan 15. Sing. Tidak ada lima lah nih. Sing, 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 sing. Pidan banjar lima, mula 15 sing pidan. Ah, 15. Lagi orang lima banjar nih. Tuh, boleh lima tambah dasa udah. 15. Oh, ya gitu dong. Saya maksudnya gini, dasa tambah lima. Wah, man, 16 uang sih. Ya, tapi dasa uang tambah lima lagi. Tuh, oh. Ya, tuh, boleh. 11 tambah empat. Apa? 15. Sing gitu. 15 tambah lima kan 15. Adi bakal ini tidak dua, no. 15 banjar dengan motor ci. Teko ci ngayah main orang tinggi wingki. Sing lek tinggi. Eh? Lembah tidak. Yang ini ci ngayah sastra omongan. Nah. Sastra apa jenengan? Ini paling dasar malu. Eka wara mangaran. Luang. Dwi wara mangaran. Angko pepet. Dwi wara mangaran. Sak kacang-kacang. Catur wara mangaran. Sri Laba Jaya Manalo. Panca wara mangaran. Manis bayang pon bagi kion. Sat wara mangaran. Mulai hariang urukung paniro luas maulu. Sabda wara mangaran. Redice semua anggara Buddha Wraspati Sugara Sanicara. Asta wara mangaran. Hah? Asta wara mangaran. Sri Dewi Ayu Dewi. Kau tahu. Kau tahu. Yen Sri Dewi. Yen Sri Dewi Ayu. Mantan saya. Beh, soh ci. Kalau mantan aing soh. Besar jadi lu. Oh, nak dalem adi soh. Hah? Nak dalem bererong adi soh ya soh kan Balai Agung. Prajapati. Dasar maksud cang sok, sok. Anak gede nang bodak. Mana itu apa? Anak cening tekor. Eh, pakir. Eh, maksudnya ki sombong. Di tengah nyuda pada sombong. Sombong. Sri. Labo. Sri. Indro. Guru. Yamo. Wih. Indro guru kepala sekolah, wali kelas. Ya, ini nih. Apa ya? Sri Indro Guru Yamo. Loko. Yamo. Umo. Selalu. Sebentar lagi, Bang. Karena ini sih senang. Sastra montong itu sih senang, Bang. Jadi, Bang, ini biasa. Cuma nih. Iya. Ini cuma ini cerita, ini cerita montong. Ramayana apa lagi? Nama? Apa? Angin rimo, eh. Ah, dah ke swalayan, ada nih Ramayana. Sri Ramo ya, Sri Ramo. Rabi minyen. Dewi Sita. Dua, Ki. Oh, kasih dua, untuk orang umum. Adik nih, Sri Rama nyen. Truna Laksamana. Ben. Satrugna. Ben. Sang Barata. Berarti kawan, Ki. Ane nyulik Dewi Sita nyen. Hah? Ane nyulik Dewi Sita nyen. Ane nyulik Dewi Sita. Ah. Karangasem. Tapi Karangasem orang. Nyulik. Salah bunyi. Dibilang bunyi saya. Itu siapa ada jawab itu? Mendingan yang. Oh, nah. Eh, Dewi Sita itu kan kurang lama. Lah, benar. Benar. Dia Janaki. Apa bukan? Putra dari Raja Janaka. Benar. Makanya banyak olahraganya. Oh. Oh, TVRI. Ada, né ben benyah né. Nah, né coba maju nang di sini. Main. Cang matakon, nyén nyulit, sing. Nyén nyulit, nyulit. Ané melaé, Bang, ané melaé, Bang. Estafet apa maraton? Kéngkén, mulai ci, utang boy. Kalian bias, agama, yo. Nah, sing itu seluk kolongné. Udah, ci. Lemu sing tidak. Né, né kan Déwi Sita. Kan dot tengah Rawana. Bayi lah, bayi lah. Oh, maksudnya bayi lah. Bayinya. Dot. Né melaé Bang Déwi Sita né nyulik dah, dah né. Rawana. Rawana. Adi Rawana. Rawana né, adi Rawana né cara raksasa. Karno. Oh, delo, delo né. Surpanaka. Ané bagusan. Wibisana. Mai mandi. Ah, iya, bagus, Pak. Sekarang sih, Pak. Nah, berarti nawang dia. Oh, berarti nyén ané ngamatiang Rawana selain Rama. Anoman. Anoman nyén pimpinané. Sugriwa. Ané ada bojog di nami cicing. Jamawanta. Ada bojog di matanduk. Meno. Ada bojog warnané balak. Hah? Bojog warnané balak. Pink. Anggada. Anggada. Oh, Sugriwa sih balak masih. Cening, ah. Hah? Anak Sugriwa berarti. Oh. Aduh. Keponakan. Ah, bener. Ada bojog warnané biru. Biru. Au. Nilo. Nilo. Tuh, berarti di Ramayana nawang ci, Mahabharata nawang ci. Panca Pandawa. Au. Panca artinya? Lima. Pandawa artinya? Keturunan Pandu. Satu. Ketuhanan Yang Maha Esa. Dua, kemanusiaan yang adil beradab. Tuhan Indonesia. Lima. Keadilan sosial. Sumpah Pemuda, Adi Putra dan Putri. Nah, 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 bagian apa? Sekarang udah ngambil Panca Pandawa itu bagian daripada lima. Mahabharata. Ya. Panca artinya? Lima. Pandawa artinya? Keturunan Pandu. Nah, Pandu ini kan putra lima. Lima madan Panca Pandawa. Makanya Pandu. Lekad di alas atau serenggo. Benar, kan? Sing taén mau pekaro. Nah. Jadi budal ke Indraprasta itu dasar kau pekerin. Nah, ah. Apa upacara ini gitu? Hah? Kan Indraprasta itu upacara. Perlu bulanan, misi bulan sih. Misi bulan kan? Itu kan bulan tuh. Ané otan siapa bayu nih? Ayo, otan bulan kan? Nah, sebelum bulan, pesanan dagang bulannya. Ini kan? Isin oret. Nah, tuh, Mas, oret bulan. Si bahasa Cilaya nih. Bukan, bukan, bukan begitu. Iya, bukan si begitu. Oret ini maksudnya. Dalam guling tuh, dalam guling tuh, gulingnya tuh harus cepet. Banyak kriuknya tetap. Ubung nih, Jak. Ah, saya tidak mau ubung, daun beno ubung tuh. Siap, Ki. Kriuk nih, oh. Ya, isi. Bahasanya layah. Bukan layah, itu adalah, ya, memang bunyi, ya. Benar, benar. Kenyataan memang menyakitkan. Tapi kalau, ya, itu bahasa ya, kriuk dulu. Sama-sama, waduh. Sing gitu, sing. Panca Pandawa. Isi tipat. Sing rama. Lu ngotak sing ada. Apa ada becak, kok jangan beli ya? Hidup. Iya, iya, iya. Hidup. Le. Hidup. Sik, sik, pan, anu di jalan. Pan nyén. Pan, pan nyén. Atas, pan. Nih. Pan kecap. Ah, pan kecap. Betul, betul, betul. Sik, pan kecap. Pan kecap, nyén adi nih. Hah? Nyén adi pan kecap, eh? Pisang serbuk micau. Sila awak Panca Pandawa, nyén putrané né pertama, né apa? Oke, to naé, ipi cang mengerti. Yudhistira Dharma Wangsa. Né kedua? Bima Sena, né ketiga? Werkudara. Ah, né ketiga Arjuna. Tadi main lima, Ji. Ayo, bagus, ya, dong. Kita bisa ditolak. Nomor empat. Nakula. Nomor lima. Sadewa. Jadi, jam dagon di antara kelima ini kan lapanan di mana Gatot Kaca. Bima Sena. Bima Sena. Bima Sena macaling mesti kali Gatot Kaca macaling mesti. Gatot Kaca macaling. Nah, ketika Gatot Kaca sakit, caling di dia mau periksa. Di rumah sakit Mangusada. Kita ngadas kote. Iya aja lah, Pak Ding. Kalau. Oke. Dini, sing. Dini ngawit aku balik. Wiraga, wirama, wirasa. Wiraga. Ini kita, badan kita. Wirama. Suara kita. Wirasa. Hati kita. Harus satu kesatuan. Republik Indonesia. Sing kemo, sing ading satu kesatuan antara legal ajak gamelan jadi satu kesatuan yang matching. Utuh. Utuh. Jadi, nunas ring segegong apa tadi? Waduh, kumala. Panji Kinara Loka. Titiang nunas ring segegong Panji Kinara Loka dengan gamelan Maresut Mokasas. Panji Kinara apa? Kinara Loka. Loka. Saur suku. Panji artinya? Agon nyakan. Ke Panji dari bawah tuh. Terus kenal siapa, wah, sing bisa tengil mau. Nih, ngerti, nih, ngerti sastra. Maro ke warung genep nih, wah. Panji mengaran. Panji itu apa? Sang Satria. Nah. Kinara. Kinara pitu. Kinara. Kinara loka. Kinara itu suara. Suara. Hah? Loka. Loka tempat. Berarti Panji Kinara Loka. Atau kesatria, ajak pitu memunyi ke. Eh, jadi ada segegong. Ya, dia bagi ngadian punya. Ada satria ajak pitu munyi. Apa bunyinya, nah? Oh, ajak pitu, ajak pitu suara yang berbeda. Ajak pitu. Pitu tuh. Kesatria ajak pitu munyi ini, dia ini satu. Kedua dia main satu. Dia satu, neng, nong, neng, neung, nung, nang, neng, naing, naing, neng. Pelegong, nih, pelegong, nih. Apa tapi dari sana ada gitu kan? Dari neng lalu. Ning nong neng nung nang neng nong neng. Kawan. Ning nong neng nung nang neng nong neng. Apa pitu ning nong neng neong nong nang neng. Eh, kata kita sing nawang gamel ada ji. Apa nak kau cinta gamel? Jangan kau. Nah, halo. Cik, udah jadi gamel ya, baru. Apa? Ji sadar sekat. Eh, sing buang, ji sadar baso. Karena gayor sing misi. Ah, saya udah cuma dang sing ada maya. Ah, ci anu gamel mani deh. Bansos mani deh, usaha hati kan lebih baik berusaha. Jangan malah nak lelen gitu. Kan ci gamel di WC bansos ora? Kecil. Di WC udah? No, no, no. Sekat. Bansos itu. Apa? Mirip. Ini mirip. Di bawah ada. Karena yang mati dia lah. Berdiri lah. Sendiri. Ya, cika gede, gede, kan? Daripada artinya, Ben, ada tujuh kesatria munyi, gitu. Mau. Tiga lah, Panji. Besar si Tunggu Sayaga deh. Ayahan di Banting atau ayahan aja di depan. Tujuan paman menghibur nunas taksu masih. Sugriwa, Kapi Raja Subali. Apa ya, Pak, ini? Tiga bideng, je. Eh, asparagus. Aja, jani inget bakti raga tiga. Ama. Ini aja kali mantri, je, ni. Ada di Mendarsapura. Ngiring mendekati kuandanan. Melu, oh, ciri ngoto. Ciri ngoto, Mas. Kunden, cik kunden. Cik kunden, Mas. Cik kunden. Kunden, kunden ngoto. Nah, serius nih. Rahasia, kalau rahasia, kedenger, Cang. Iya, dong. Jadi, ini Mendarsapura kan itu. Oh, ini ngoto. Macam sing ada ngoto apa nih? Siapa sih lagi nanti? Sakit juga, Bang. Ida Sang Prabu sungkan. Oh, tuh, berarti. Wah, Mangus ada. Mangus ada. Jadi dirawat inap. Nah, kan. Ada di jani raga ngiring, minakadi kuandanan Idane Lantiana Patih Sudarsana. Jadi, dane tampilan untuk foto apa saja, masih ngawang, raga dari panekan, masih ngawang-ngawang. Nunas sampun Ida madué BPJS. Kemudian. Nah, pang ini biaya. Sing nganggo BPJS. Apa? Aku bakal sehat ke dana. Masih lebat tuh, jadi. Jadi jalan, hanya jadi perkara kematian. Serius.